Masiqhubekeke no-30 no-60 no-90 koonxantathu bethu, kuba kaloku sigqibele siphele apho. Ngoku sothi senze ntoni? Sothi senze umzekelo. Masenze umzekelo wale nto besiyenza phambili. Nanku ke umzekelo wethu. Senza ntoni? Sisebenza ngoonxantathu abangubani? Abangu-30, 60, 90. Siyalazi ke lo gama uba lisuka phi. Nanku lo 30 sithetha ngaye, nanku u-60 esithetha ngaye, nanku ke no-90 lo sithetha ngaye. Uba ke ngoku sinikwa i-hypotenuse kuthiwa ingubani? Ingu-H. Siyayazi into yobana eli cala u-30 degrees ajonge kulo uzoba ngubani? Uzoba yihafu yantoni? Ye-hypotenuse. Ithi loo nto izoba ngu-H umohlulahlule ngo-2. Siyalazi ke eli cala lona u-60 degrees ajonge kulo lingubani? Lingu-root 3 umohlulahlule ngo-2 umphindaphinde ngobani? Ngo-H. Le nto ke iyanceda into yobana uyinqaye, kodwa ke kubalulekile noba uyazi uba ize njani. Masenze ke umzekelo sijonge uba olu lwazi sinalo salusebenzisa njani ukukhangela okanye ukufumana amanye amacala esiwanikiweyo nesingawanikwanga. Ngoku ke sino-30, sino-60, siphinde sibe no-90 njengesiqhelo. Ngoku ke uthini ke umbuzo? I-hypotenuse siyinikiwe, kuthiwa ingubani? Kuthiwa ingu-12. I-hypotenuse ke leli cala u-90 degrees ajonge kulo. Ngubani ke eli cala u-30 ajonge kulo? Siyayazi ke eli cala likweli cala li-opposite ku-30 degrees. Ndithetha ukuthini ke? Ndithetha ukuthi leli cala u-30 ajonge kulo. Siyayazi ke loo nto uba ithetha ukuthini, uba elo cala lilingana nobani? Lilingana nehafu kabani? Ka-hypotenuse. Loo nto ithi izoba ngu-H umahlulahlule ngo-2. I-hypotenuse yethu ingu-12. Eli cala lizoba ngu-6. Ukanti lona eli cala li-opposite u-60 degrees lingubani lona? Lisi-square root sika-3 usohlulahlule ngo-2 kwaye ugqibe usiphindaphinde nge-hypotenuse. Masiyenze ke le nto ndithetha ngayo. Square root 3 umahlulahlule ngo-2 uphindaphinde ngo-12, sizoba no-6 square root sika root 3. Ngoku ke eyona nto ibalulekileyo yinto yokubana xa i-hypotenuse iba nintsi neli cala liba ngathi lide. Noba icacile loo nto leyo, uyayibona. Masenze omnye umzekelo uzowubona kakuhle, uzoqhelana nazo zonke ezi zinto sizenzayo. Masithi nantsi unxantathu wethu ungu-30, nanku u-90, nanku u-60. Ngoku ke uyachazelwa into yokubana eli cala lingubani? Lingu-5. Ngoku ke sifuna ukwazi ubana u-x ungubani, kuba kaloku sinalo eli cala lingubani? Lingu-5. U-5 ukweliphi icala? Siyamazi uba nanku u-60. U-5 ukweliphi ke icala? Funeka ujonge okokuqala uba u-5 ukweliphi icala. Ukweli cala sithi opposite ku-60. Ngoko ke u-x uyintoni yena? U-x uyi-hypotenuse. Ukweli cala u-90 ajonge ngakhona, le angle u-90 ikhamisele ngakhona. Ngoku ke siyayazi ubana u-5 ulingana nantoni? Ne-square root sika-3 umphindaphinde nge-hypotenuse. Xa ufuna ntoni? Xa ufuna eli cala sitheni? Singalaziyo. Kodwa ke nangoku u-x asimazi, singathi simsombulule. Siphindaphinde ngo-2 macala amabini, sohlulahlule nge-square root sika-3. Sizothi sifumane intoni? Sifumane u-x ukuba ungubani. Ngoko ke xa senza ngolo hlobo sizathi siqaphele into yokubana sizoba no-2 umphindaphinde ngo-5 ibe ngu-10, uyahlulahlule yonke loo nto nge-square root sikabani? Sika-3. Ithi loo nto ngu-x wethu lowo. U-x ke uyintoni? Yi-hypotenuse. Ngoko ke sathi siqaphele into yokubana i-square root of sika-3 kwi-denominator asisifuni. Sathi siwenza ntoni loo nto? Sathi siphindaphinde kwe-square root sika-3 ngasentla nangasezantsi. Masiyenzeke le nto ndithetha ngayo. Xa siphindaphinda yonke le nto sino-10, 10 umphindaphinde i-square root sika-3, uyohlula, uzomphindaphinda ke nge-square root sika-3, uphinde usohlulahlule nge-square root sika-3 ngasentla nangasezantsi. Ngoko ke sathi sifumane ntoni? Sathi sifumane ntoni? Masiyenze loo nto. Sizoba ne-10 square root sika-3, yonke loo nto uyohlulahlule ngo-3, kuba kaloku i-square root sika-3 ezimbini sizoba ngo-3. Xa uphindaphinda i-square root ezimbini ubeka eli nani lingaphantsi kwe-square root. Ngoku ke uba ngu-10 square root of 3, ntoni leyo? Yi-hypotenuse. Siyalazi ke eli cala u-30 degrees ajonge kulo lizoba ngubani? Lizoba ngu-half weli cala lithi ntoni? Yi-hypotenuse. Kungoko ke sinobani? Sino-5 root 3 umahlulahlule ngo-3. Ngoku ke ndiyacinga into yokubana sowuqhelene no-30, 60, 90 oonxantathu abo. Ngoku ke ungakwazi ukuthini? Ukusombulula nawuphi na ingxaki onothi udibane nayo kwabo nxantathu. Enkosi.